Cadair. Cadair. Y gadair. Y gadair. Y gadair goch. Y gadair goch. Y gadair goch oedd yn y gegin. Y gadair goch oedd yn y gegin. Y gadair goch oedd yn y gegin oedden ni ynddi ddoe. Y gadair goch oedd yn y gegin oedden ni ynddi ddoe. Dwi eisiau'r gadair goch oedd yn y gegin oedden ni ynddi ddoe. Dwi eisiau'r gadair goch oedd yn y gegin oedden ni ynddi ddoe.